Стоп! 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 Стоп, Зипо! Стоп! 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 Апорт! Зипо, апорт! Апорт! Ай, Зипо, апорт! Зипо! Ай, апорт! Напред! Напред, Зипо! Зипо! Браво, моето момче! Браво, търси апорта напред! Търси, търси, търси! Търси апорта! Ай, напред! Зипо! Зипо! Апорт! Дай му да го донесе. Дигна, твоята дигна друг. Зипо! Фърля го на земята, бе! Фърля го! Апорт! Зипо! Апорт! Круме, в краката ти още един имаш. Още един имаш и в краката ти, къде? Браво, Зипо! Апорт! Браво, Зипо! Апорт! Браво, моето момче! Браво! Ай, търси апорта! Търси! Търси още един апорт! Търси! Хайде, апорт! Апорт! Зипо! Зипо! Айде, апорт! Зипо! Зипо! Търси, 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 търси апорта! Апорт! Апорт! Браво, Зипо! Браво, Зипо! Прибирай, бе! Браво, Зипо! Браво, моето момче! Браво, браво, браво! Браво!